Sobre Jisu Kristo nung bay, jotono hain hai amsogo, ini Bible sereng wo, gipedi hain hai jora mapi kaba seng kaitini kok no sereng layana, ini hain hai ang Revelation Phunukjakmani Chapter 9 no seng te kisisa age thanglaigo seng kisisa ang saka sereng laikya, tabok detail kisah seng nalaipiana Chapter 9 no hain hai. Nggak pani jangan sekarang ang suriwan. Bukan kait no hambai dawo. Nang seno hamzak ma manok Phunukka kalbari cross sakawo nang thui saklai. Even ini o thui jeni sumsok no sui kejeng klaikya. Tabuk seng ini bising tei apa kait ne beskang goseng kaham nei romjati maka hai bai kait no hambai. Ewa kait jeng Kolatei raknani, tornani, keraknani bagai kaito ini kokthai seng nanggo, even ini kokthai na seng businani nanggo, dati seng lama Korea natei kerak ke kebui wo himui tomonani kaito nang. Coba di ini kokthai ni bising tei, ini hanya hai, ini kokthai sering na hanai seng, hai leja kaito, nang seng no coba di, ebo o kokthai ni bising tei nang seng no kerak klai di hini tani ya pare. Bukan Yesus Mesya. Amin. Gak padi, seng ini Bible kolok layana mangkang keba, nerok kolok lay mana. Wilaskan chapter 9 egg najimi nerok 11 jora, but verse 1 najimi 11 jora nerok pore mana, ang pore dia jora kabang nanai, hani bagai pore dia, nerok pore piaba, nerok pore wicing. Kaya seng O chapter jeng lugu soitanni samung borokro aro nuknai ba soitanni samung no borok experience nai mo 7 bosor kosto tekto ni jorani kokobo get seng oron lugu omong engka Manai, kok bro ang pori ni dengan kok bro itu masa chapter 9 verse 1 by 2 ang pori na apro korok bro ini ulni aswari bini totro tamka ang atukri kolsano nokane hawo klaijak nuka bini yago hakorni surani rezaka bini yago hakorni surani rozaka atau kriya hakorno pioka hake tapa kotorni hoku hai a bisingni hoku ongkori baikya a hakorni hoku bai sal bai nokha suda kosom unka English oke hai hinai sao ang porewana. Then the fifth angel sounded, and I saw a star fallen from heaven to the earth. To him was given the key to the bottomless pit. To him was given the key to bottomless pit. Atukrini yago ba suarini yago bottomless pit mane hakor kuthuk ni chabi boni yago rozaka obhai kesi mane right interpretation dawuk sung hakor tamang bukono sung wansong lain get kok engka mane oroni kok bothama engka tawuk sung je passage pore mane aro engka chapter 9 verse 1 to 11 aro hakor kuthuk ni hakor kuthuk no khulok mani boni yagulo aro te kesa kok tongo nerok ori neke nuknai te kesa oro kok samani tongo abongka verse 3 nang porbana kuk thoraro a hoku bisingni ongkori hakotoro phaibaikya
Sindrai rokni phan borok rojak. Mane o hakorni sebaro kok kuk thoraro mane kuk thoraro ongkhari phaibikha. Geborong yako podre podni phan rojak nejung nugo. Okay? Kuk kaini no kok bethama oro जों nugo boro ongkha hakor pyokjakha. Okay, o hakorni kuk ro ba kuk thoraro ongkhari phaibikha. Okay, o kuk thoraro tamakhai borok munui sono mas kaiba talba borok rok no satok oi kosto tekto ronai nirok ang pilan saka chapter 9 pura pore mana haipon chapter 1 verse 1 is 11 jora ni kok tok jong salai tongra ko aro nirok manai aro talba joratei kuk thora bebak soitani phan bai borok rok no kosto tekto ronai जों बाइबेलाव माने स्राय के जोंनो फुनुग्या कुक थरानि कक बा कुकनि कक उकु बो कबि कुक दे माने कबि कुक थरा दे बाइबेलाव जोंनो स्राय के जों क्लियर के बनो नुग्या नियाखेबा कुक रो तमाय सराय शयतान de hakin nawi pai kuk ke pai nia ke ba soitan de kuk no control khai abo srai nia phia ba kaisa ke srai no sung sai mana kuk thorani bising tuina borok ro kosto tekto manai talba dorotei borok kosto tekto project nai 7 বছর কষ্ট tekto ni jorabo je borok kaitoni silbuzak borok simise u kosto tektoni yoknai borok ongkha 1,44,000 जों आगे बोसोर ongkha 1,44,000 borok ke u kosto mane borok no ke u kuk thora bo angmaya ke ge pilas kantabo जों nugu oro athukri Apro khorok bruini ulni aswari bini totro tamkha ang athukri ni kolsano nokhani hao klaijak nukha athukri kolsano nokhani hao klaijak nukha abo u athukri ni kok sung taw wan suklai hao klaijak nukha athukri ga kotoma prithibini se kotor kuru butamu ge abono kabang borok question kalai haipono sung literally abo athukri de kalai pekya natma bu kono sung wan suklai nam jepro athukri ni kok sau Bible sung kaham ke porika ke wasogi porika ke sung nugu athukri no waishu tamaisa suari no bu bujogui sao tabo suari no athukri ni samani sung nugu tabo rondi Job chapter 38 verse 7 aro tamaisa athukri ro rujabui tongbaikya athukri bahike rujamani ba hayde gabo suari ni kok saman get piaba u oroni Revelation chapter 9 ni oro athukri ni kok samani obongkha chukno hani kalai phaimani o hawo that means abo जों स्राय के साइमाना अबो शयतान no bujok mani sebabu jukno hani sungsaro ongkhai pai nokhari rohojak abo जों Isaiah chapter 14 wol porike जों nugo abongkha Lucifer engke Lucifer ni dol borok suari Khakthamni khaksa boni logeri preka te borok no tabo soitan ge borok ni leader ke Lucifer nei ke omo athukri mane no fallen angels rok ni ko samani Isaiah okay nirok
আমরা কিসাং পরে ফুনুকসিনাই Isaiah 14 Jisaya 14 14 12 ni simi 15 jora ang poyon nira upore ni mana teman le Bible pore wi nai khake tiksa nira serai ke buji mana na ngia keba khakrak ngana teman hamale omo Bible ni kok ani kogya ba pastor ni kogya ba phona ni kogya ang poyon 12 ni simi 15 jora o aitorma Ajuk ni busla nung chukno hani bahai ke kalaika nung se salsa do parok no mechenei tongmani tei tabuke nung hawo kiklai rizaka nung bukha bising hai hni sawo ang chukno hawo kasanai ang kaitoni atukri rok ni slai kuchuko ani a ajuk thayung no songsanai ang hakchal salgra baiwo kuthung laima hajugo ajuknai ang chumui ni slai teibo kuchugo kasanai ang keplai kaitor bai baksa ngnai piaba nungke kethei rok ni tongthaibo o kong tongthaibo tiklai jakha a hakor ni kutugo tiklai jakha hakor ni kutugo tiklai jakha geseng oro siwo omo suwari ni kok Phunukjakmani suwari kok bobu obo khaini gebo soitan no refer klaimane aro je suwari ni samane abo one aro je athukri ni samane abo soitan no samane piaba oino verse ogo जों गोबां नुगो suwari star mane athukri mane suwari dong bujokmani pia o suwari ke soitan no bujokmani Jisu Kristo bo o kokno sawo Luke chapter 10 verse 18 no naikin nuknai jero nung bahike kalaika chukno hani nung bahike kalaika nei samane niro pori mana ang porilia Luke chapter 10 verse 18 okay tabo o bottomless pit ngia keba hakor kuthuk abo tamabu abo ongkha soitan ngia keba soitan rokni dol rokni baya rokni bagai snamjak jaga borokno khawi tongrojaknai jaga mane जों hone mana boroni bagai jail ngia keba along borokno khawi tongrojaknai jaga Jisu Kristo bok ukokno जों Bible pore khangke Jisu Kristo phurungproko जों nugo o bottomless pit ni kok ke verse 1 and 2 hai pore apro khorok ni ulni aswari bini totro tamkha ang athukri kolsano nokhani hawo klaijak nukha bini yago hakorni surani rijakha athukri a hakorno phiokha hake thapa kotorni hoku hai a bisingni hoku onkori paikha ke a hakor no phiokha okay oma oro bising ti जों si mana kosto tektoni jorawo aroni bisingni o hakorni bisingni baksa suwari ro mane hamia suwari aroni onkhai phainai okay je suwari ro mane soitan devil abro borok uloke o millennium kingdom ni jorawo ngia keba 1000 বছর ni jorawo 7 বছর কষ্ট তেকনি ইয়াগুলো 1000 বছর চলে না আর আগে খানাবাই খানা 1000 বছর তো মাংনাই যে যিশুনো পয়তো খাইনাই উপর 30 জাগিত লাংনাই 7 বছর কষ্ট তেকনি পর ইয়াগুলো যিশু খ্রিস্ট বাই আরো অংখাবি ফাইনাই একে আরো 1000 বছর ni jorawo বেবাগনো নেচার সালাই জাগনাই Tabok Jisu ke raja ni raja nai Kristen rok ke raja ngri tong nai ke tabok Adam thaibleng Eden thaibleng hai nai aro tamanai bufang wafang rok beba jajak nai jakak nai masa kobra rok srai bai thngnai masa musui besa bai thngnai abo hai rok जों Bible ang nugo Isaiah rok ke
abo pura nature salaijaknai boni yagulo hongke molbrum brum ni bagui kaini no jaga tongnai kaisa angke morke kaisa angke jugno ha nebe aro jeng nugo okay kisa thang ine Phunukjakmani chapter 20 ek ni chimi tin jora nokha bisi sasai mane 1000 bosor apro ang suwari khoroksano jugnohani onkori phaima nukha bini yago hakorni surani bai sorni dukhui kotorma tuijak bo adragon no romui nokha bisi salsani bagui khakha adragon ungkha agini chibuk bono devil bo hono soitan bo hono nokha bisi sasai laya sak bo dofa rokno tei lama koro rubui maya tui ke aswari bono hakoro hiklaiui tala rubui silbui rukha nokha bisi sasai laike bo srap sani bagui khengui marujaknai ge soitan no kaitoni suwari khaui romani jaga bongkha bottomless pit ia kaba hakor ge phiaba 1000 bosor ni pai no nogo hongke bono phiyogi rojanai srasani bagui neurosung no srasani bagui bono phiyogi ronai ge o srasa bisingo no bo borok rokno podre podke thungui kaitoni against of basarona ba lama korona ni naipinai phiaba srasani bagui sinisi ge jepro o 1000 bosor bo khajak no tongnai pai thago se srasani bagui bo phiyog rojanai ke boni yagulo hongke molbrum brum ni bagui angsaka molbrum brum ni bagui morkeo hiklai rojaknai bo ge bono boni loge rikhnai rokbo bebagna morkeo no hiklai jaknai hani bagui 1000 bosor ni jorao soitan sik khajak ke hani bagui aro mane soitan ni samung nugyangnai soitan ni samung kurui hani bagui no nature bo tak to kaitoni sraijak ngai si nature salaijak bayo iden thaiblongo bo borok rok hanya bo kurui beba bukha kahamang pheba adam bai I bo thai chamani yagulo se osungsaro sumso khapayo je beba nature salaijagi thang ge awchung kamkin saimano genesis abo tongo ge verse 7 chapter 20 verse 7 ni jimi dojora o koksaw soitan no mechen mani nokha bisi sasai laike soitan chobui tongmani phiyok jaknai hake bo sungsar gnangui tongnai dofarokno lama koro runa bagui ongkhorui thangnai abo ungkha gog bai megok soitan borok bebak no chobani bagui kwrungsawo thumnai borok twijlang rukungni hasingsuk bangnai borok hakotor gnangui pirjagui kaitoni borok rok tongthai tei kaitor hamjakmani a tauno chor sake khobui paikha tamoke kaitoni aroni juknohani hor ongkhorui phaiui borokno sogui sokmorkha hake borokno lama korornai soitan a yabrui bai a diari phatra khiklaijakmani a hor bai gundukni liko khiklai rui rjakha abo borok molbrum brum hopung sapung satokjak khlaimang tongnai oroke morkeni kok ke omono John jisubai phunukjago tma ngnai ajorani kok tma ngnai gero o devil ba soitan bo borok rokno tmanai lama koror nai mane podre porke thungui omo khayo nangnai nainai ge aro kabang ma borok bo lekha baya borok hasingsuk kabang borok no bo thungphinai hnaisa haibana sasani yagulono bo hiklai rojaknai getau soitani bumon jeng oro nugu hai kipil thanglai bisne chapter 9 verse 11 no aro soitani bumon tama aro hai ni sawo 11 verse 11 borok nibo bugrap tongo abo hakor ni berjak aswari
bini mung Hebrew kok bai hingke Abaddon, Greek kok bai hingke Apollyon. Omo sokomor nai hanmasi. Borok ni bisingo leader mane soitan. Guboni bumung ke sokomor nai nisaro. Greek bai hingke Abaddon, ari emo bai Hebrew bai hingke Abaddon, Greek bai hingke Apollyon. Ke sokomor nai. Boni meaning ka sokomor nai. Toro hai nisao. Ke soitan engka kaitoni enemy, kaitoni shotru. Soitan ni fan tongo jeng saimano haipano soitan kaitor jesik bono allow kai asik no soitan samang kaimano tabo tondi o sal tal atukri tongma haina soitan bo tongo soitan kri haya soitan tongo jepro jeng lai buma ba itihas porewo jeng soitan ni itihas ba soitan ni bahike paikya bono jeng Bible nugu Bible serai ke jeng no sao soitan tongo gede kebu ke kaitoni besaro soitan ni samung no bo siwo omo soitan ni samung ni tongka nejeng feel klaimana oke obono soitan bottomless pit ngia ke bahako kutugo omoni jorawo tabo keto soitan samung kai dongko oke tei omoni 1000 bosor ni jorawo ke soitan kawi rojaknai bone bone power kri khangsinai bo samung khlaini yangsinai tei kisa tabo jeng bono wasok laisinai kuk thora kuk ngia ke ba kuk thora Jamatia roke to kuk no ho aro temaisa aro tabo kuk ba kuk thora bo soitan ni dage ma bai ba soitan boni bisingte samang khlainai jeng chapter 9 verse 3 ni simi 10 jora poreke abono jeng nugo no porini mana get ku bo boni phan kabang ma tongo soitan bai phan roja tabo aro hai nei sawo ang pori pigina kuk thoraro a hoku bisingni okhori hakotoro phaibaikha sindrai rokni phan borok rujakha sindrai rokni phan english oke scorpion nei sao scorpion mane na sindrai bo honmi kha honema kang yakaba yongkhangrai sengke yongkhangrai hno yongkhangrai ni phan rojakha ge tabo ku normally borok tomasa jabra sao hable mai bosok rok jabra bosok rok borok sao piaba omongke 7 bosok kosto tektoni jorani kok ge apro kuk rong bo jabra chaya borok jabra chaya borok no mane jabra bo chaya tei mane kekrang especially borok kekrang mamone nyon sawo jabra hundi bufang belai hundi omorok no sawo piaba borok chaya borok no se kosto rongai borok no kosto ronai mane borok bahano kon chai pano tongnai ba bukurok pon chanai kosto ronai sujako kosto ronai borok no kosto ronai piaba je borok kaitoni sil bujak borok no ke borok saktang maya pia te oino borok rok bebak borok kosto tekto manai 7 bosoni kosto tekto ni jarawo kuk bai kosto rojaknai মানে কষ্ট মানে এমন কষ্ট ওয়াসবিব মাইয়া এবং জ্বালা tormented English বাইকে কাছে কগ্ন তঙ্গ tormented মানে নাম जों बुजियो बेलाय कनो कষ্ট बुसाक वारजाकनाय हाय इंजानाय बद्रे पय के बुसुक जरानि बागै तालबानि बागै बरक कस्ट रनाय tabo kroni nang sindrai ro boy warja khangke bom hai chibuk ro boy warja khangke bom bo hai kosto nai ge borok warjak mani bagi borok rok apro
cost mamani bagai thiyani musuk nai ka thima si hakuk siu thiyani musuk nai borok tomar male cost ni sojo ungya haipana borok thibu maya thiyani musuk phana thibu maya awai tomar male verse 6 hai ni so verse 6 a nokha talba jora le a borok ro thina ma naituk nai tamoke manglak borok thina nainai tamoke thina lama manglak nadi borok u nokha talba borok thina ne musuk nai cost ni bagai tekto ni bagai haipana thina ni lama simaya omo hai jora nai u kuk thora bom hai verse 7 ni simi 10 jora aro chun nu kisa porisino a atuk rirokno chobawo thangna hnei tiar ungjak korai rok hai nugo borokni bokrok ro ranchak ni motok hai bumukhangbo borokni bumukhang hai borokni bumukhang hai mana borokni mukhang hai koksi borokni mukhang hai bukhnai hanke buri rokni bukhnai hai buwa hanke singho ni buwa hai sorni khaklap katijaknai hai katijaknai ba hai by borok rokni khaklap khobjak pia borokni bukrang pungmani hanke chobawo korai kabangma korai malkhung sowi khachigui thangmani khorang hai sindrai rokni hai borokni bo khitung by buluisa tongo hake borokni khitung by simino borok nokha talba jora borok no lengsarui tonei mano borokni chehra borokni mukhang oro jeng bahiken nukha borok khitong go omotong tau yongkhang reni tongye reba kre obo hain ge belai kena kiri sungsa belai kena o jora kiri sungsa hani baginya kabang borok omahai ke purungo hani bagi businan nango niang o phunukjakmani no srungnani bagi ang nirok jotono naine bagi bokoi tamane mole phunukjakmani no chung busi khangke ei bible no businan asuk kostoi phunukjakmani no kabangko wrong interpretation khayo ge soitan hakene borok no lama delaro eta nondi amak kaikor ba sinchonji borni phungnai rok tama o phunukjakmani no borok tamasa jisu christo phaisi paikya jisu christo phai paikya talmane no bible ni mote jeng 7 year tribulation 7 বছর কষ্ট না টেকটো জোড়া তাও বড় কপ মতে হাইবলে গে 7 বছর কষ্ট টেকটো নি জোড়াও বম হাই নাই ও ককজন বড় নুকজ কিতাব ও হাইনি নুখা অকজ উইলা 3.5 বছর তমানাই খাকসাংমা দালার খাকসাংমা শয়তান এন্টিক্রাইস্ট ন খুলুমবাইনাই জিউস রক অবহাই ও বনি পাইমানি ইয়াগুলো তমাংনাই cost of take to sing sok nai kai to ni jolema luklai ro nai mane kai to ni jolema luklai mane na soitan no bo use khai nai sato bone ba ge boni khariok ma kri khyang sinai tabuk to sing gabui ke bible ni phurung mani ke tabuk khariok mani mol pia bo boro ke sau khariok mani mol pais bai kya jisu christo pai ke mane khariok mani mol pai kya of course jini baptism ni tongnai ba podre podok ba haine boro ke pusu phurung ge mana sibu siana pubu puringi listen pusu puringi ya sisrung dia ke temana sisina itsen tabok omohai nirok wansok nai mana baksa angke tawurundi tentroino no omohnai 타이쇼 그네 짜고 있던가 비시 만에 시야 तमामबो 텐트로이 तमामबो 타이쇼 하이바는 시야 봐 왜왜 찾아가 이 어머시 타이쇼도 힌텐트로이 너 짜로 자기 있던가 이 짜고 있는가 이 타이쇼 너는
tentroi no thaisuk nei bo omai kini siwi pe ngahani bagai kebui sajak tabuk tei khoroksa phaikya ha omo thaisuk yable omo ba tentroi sible omo si thaisuk nga tabo bole asai ke sibono si thaisuk ni sai ma phaione tentroi no si nga bon kokno si bisa sali omo hai nga tabo Christian omo hai kabang ma tabo specially Baptist ro angbo Baptist nang hai tono Baptist ni tori tong nai ro Tripura ni kok sau kebui de kebui ya silia hai na Jisu ni hai na nglai tong kha hai tono kebui saprong ke bisa sali hai ni bagai na tabo o te oino rok phaiye ulta pulta sawi perle pu frengli yang ke ba gatau tabo borok kisah masa yang duyei ni Bible ni mote thaisuk ni bahaya kisah punuk rola hangkena boroni rogo repula hangkena tabo lama koro roi tong khoi mane kabang ma lama koro ni tong ama kai to simi kabang ma tong tabo ang Tripura wo kabang ma no ko osung sar bo kwang ma tong tsani bagai jeng Bible no kebui ke kuthuk ke jeng kebui no sireni nangnai hani bagai Bible sawo Jesus Christus sawo John chapter 8 verse 32 aro tomaisa you shall know the truth shall make you free nang kebui no sinai a kebui se nerok no phiok nai I omo nang ni homa baya kebui no si sinani nangra nai hai ke oro kuk hani hai jeng tini omo thanai pisnai topic ko kuk rok ni borok ni sinemang ba borok ni bahai borok no aro jeng 7 chapter 9 verse 7 ni chimi dojarawo sajak ke oro tomai saja kuk thora bo korai hai chobani korai tiar khlaijak hai kini sengsa chobani bagi tiar khlaijak korai hai sajokjak kor judo thangani sengrok omoro khaja omai ke teidama borni bokrogo mukut tongnai rangsak ni de tamarog okay tei borni mukhang ka borok ni mukhang hai kuk si borok ni mukhang hai gete tama borok ni khanai rong ke buri ni khanai hai khanai kolok de borok ni buang ke singho ni buah hai gete borok ni khaklawo sor ni kate jak nai khaklawo tabo kuk rong ni omo kri de bla bla ke obo hai ne agono sor ni gete borok ni bukrang ni khorang ke korai juddo korai thangpro korai kharmani khorang hai aproni joraro korai kabama kharla ke juddo kharla ke busuk kiri sengsa obo hai borok ni bukrang ni khorang tau kuk birlang ke ping ke birble hai pona aprong ke korai kharmani haisi kiri sengsa gete borok ni khitong wo ke tamonai yong khangrai ni khitong busuk botong yere mane sukjaknai ba omo khaijaknai bo hai tongo nisa ge borok tal nokha tal ba ni jorate upha borok ni tongnai borok omo hai kene borok no tekto khlainai ke kuk thora bo ni bumung ke tonai sokmor nai hai nisa ge borok ro kosto tektoni 7 bosor kosto tektoni jorawo belai ke kosto tekto manai tonole u devil ni bagri u soitan ni bagri ke soitan origin borobo jengte pro ang kisa saka bongka jukno khani rikhlai rojak mani ke soitan bible soitan no podre podke bumung pharmani jenglu bumung romani tabo roni Phunukjakmani o dragon kirima sengsa dragon Job chapter 41 of dragon minosa ge te bono soitan no Genesis on ke sengnugo soitan no ke jibu ni phamani jibu smai kasani jorawo mane agini jorawo adom bai evino tonai phemlok mani ga arong ke seng jibu kembung pharmani nugo gete Phunukjakmani chapter 12 verse 9 no ko sing nai ken nugo haine hai sungsa no
संसारनो लामा करनाय बा लामा करनाय बा अमखायनाय लामा हायावत लांनाय First Second Thessalonian chapter 2 of जों ukog no no ne pori mana Second Thessalonian chapter 2 get te जों temanuk soitan no bumung palmani bongka la tatal sanai ba dalar boni thani kubui kurui soitan dalar ni bufa nation John chapter 8 verse 44 ro Jesus Christ samane nogo for he is a liar and the father of it nation bo dalar sanai ni bufa dalar ni bufa ne John chapter 8 verse 44 ro Jesus Christ samane nogo ke o soitan bo podre pod dalar no bo pir dalar no bo oklayo mane ya dalar no spread klayo kebuino ya dalar no ge soitan ka kaito ni enemy chini bo enemy ke te soitan borok no phem logo ge soitan borok no lama kororo podre podke ge borok soitan borok no confused buklai suspicious klai kebuino mane omok kebuide kebaya doubt toy fe suspicious klai tabok buhi besai amo temanai bisa sama ya hai baksa buksu omo hai inglai de ebo hai borok hai rok kunzo kisya sa omo roi ro phai kok roi ro phai kana omo inglai sinai mane bisa salai ni yang sinai risi tui lai sinai abo hai ke borok ni bukhawo roi ro phai lama koro ro ni bade जों नुगो बाइबेलाव एबे पुलिस कां बर्तमान सा जिसु ख्रिस्टनो अमखलाय प्रो बहायनो फेमलक प्रो बर्तमान खाय सयदान तमायसा नों कबो कबो काय तनि साजलादे कबो कबो दे अमाय गेसम ए कबो कबो हंखांके कबो कबो दे नों कबो कबो हंखांके निसो कबो कबो हंखांके अमाय खायदे ओंगे जोंनो बहायनो बन खृष्टान दकनो बहायनो नों कबो कबो खृष्टान दे कबो कबो खृष्टान के अमहाय खायदे अबाय के suspicion toyफै गते ना जों नुगो सयतान कायतने ककथायनो थेपाव जुरारो वाइसुसुके स्कागिरो वाइसुसुके थेपाइरो तब रोंदि तब अमनो जोंहाय एबी बाय आदम न एबी न कबो कबो दे तासा दिहन bo aro toma khairo mane ese ta tangdi abo hairo ke kok ane udaharon samani jepro kaitor sawo ta sa de sakhe thrinai anga bo ke to ta sa de to ta rondi ni phana sai ronai e obo hai ke jeng nomai ke jeng nugo kete kaitor busuk kaha kaitor busuk kharyoknai bono busini bukhawo mane doubt toyfai gete omai kabamon jeng bo dala sawo bo dala ni bufa gete okay omai kabamon jeng wansok mana get mane borok rokno naitotho gete kaisa kok ke bo ongka bandenai dalar sanai lama korornai gete nokol snanai duplicate snanai tabuk rondi copy khlainai tabuk juta rondi juta tab branded tongo gori phana branded ga omo haikena tabuk titan get nokli titan bos na mana kubuya nokli ga omo hai ge omo hai na bible sawo jeng 2 Corinthians chapter 11 no jeng nugo tomai sabo ame aro tomai sa tei kaisa jisu tei kaisa kothma kaham tei kaisa phola no bosanaga ge tabo kabang ma borok na o asol jisu na ya tei kaisa soitan snamani jisu no se
Kabang khulunai bang. Hani bagino Jesus saw, you shall know the truth and the truth shall make you free. Soitan podre podke jisuno bo amjokha. Apro sung nugu. Pilas kan botamakai bangha butrini no toro jawo. Nung kebu no kaito ni sajlang ke nung urut pathono rutis namdi. Nge Jesus saka borok ruti baisimi thangya. Kaito ni kok baise borok thango. Nge soitan bo belai expert copy khlainani. Hani bagino jeng amoni jorawo Solomon thimani yagulo Jeroboam ni jorawo. Tuma khlaika Jeroboam ni bisingtei je Levi ni bongso yana pano ochai bokrok snamui rokha. Nirok oro Jerusalem thangna nangliya ochai snamui arono ta ochai sara to borok mo khaimiya. Mane sacrifice khlaimiya. Mara tharmaya. Ganirok tabok rathamaka aro thangna nangliya podre pod omhaike bok Jeroboam ni bisingtei khlaika. Guys, so tabok bokhaina tei kaisa kothma kaham tei kaisa jisu tei kaisa pholano bo sari tongo borok rok bonono kubui hino yasagi tongbai. Bo tei mane buini omonawoi buini manai tabok mera sial mera bokmo chungui phaima hai bo omo hai kena phainani bo kereng. Ge omono soitan. Ge borok no bo mitonarak baidi borok no bo yakawiroya. Je properano borok no rutprewi tongo. Mane male borok no mane no Kristano rutprewi tongo. Mane bahai ke Kristano sokmoi romano. Sokmoi mane na bahai ke Kristano choli yaklai romano. Kristan kubui Kristan ko to kaitoni hap warani nayo bahai ke bono siklai romano. Taburoni nukhong jengzal ni bising tuifana rang puisa ni bising tuifana te tabuk podre poni bising tui abono temptation. Okay? Kamu khalayani nayo. Hani bagai jeprono represa. Hani bagai Bible sawo 1 Peter chapter 5 verse 8 o sawo huske tongde soitan bo singho haike monok nani bagai naitugui tongo. Who's undi? Gebo singho haike gurungui tongo monok wani bagai. Gebo kuini bo monok wani bagai omo hai. Mane Christian no hiklai wani bagai bo omo hai ingi tong. Okay. Soitan singno klai mane tem omo klai mane hiklai wani nayo bahike jeng mane loop phunukgani nayo borok tusin bising tongo gesno loop mane khunui phunukma bai rang puisa tei ba podre potei loop ni bising tei jeno hiklai nai wana cinta tema kanai tema sunai oborok toifei jeno hiklai bani nayo get tabok 1 Corinthians chapter 7 tabok rondi huisongnai ni bisingo podre pot toifei hiklai nai nayo. Tabuk sing kabang nugo omahai Tripura rok kaijak Kristen rok ni bisingbo kaijak bai kaijak besa betui kibi khalai mane ko omo haike soitan khalai nayo. Ko omo hai ingkang ke nang kalaika. Kristen omo hai ingkang ke kalaika. Tei ana kaitan bagai samang tangmali. Gete jole mane bising tei jole mane sing kontrol khalai nang. Barono jole roi pung sake uskang nang khanawo biang jole we moras teman nai tama parawo deborma anyway yang membekak Udaipur bekak no Gumunti district bekak no beta bupayong sound box resal lai mat tuye beta bupayong no tawi pilekya beta bupayong no betari pekya omai gesen no ge jole mani no kontrol khayo nangai ge soitan or bising tui no jengno hiklai mani nai tabung nang jole wi bino bui faroika gen kalaika heda ge jengno waisu depression not langue ge biara siara ni bising tui haipana jeng krak ke tongan nanai biara ingpana mopana jeng krak ke tongan mai kaitono yakaya kiriya ke tongani jeng nangai soitan ni
asol once nahormani boni goal inka Kristen jesik nang kai tani kok no pina ni saktar asuk soitan nini kebeng nono kebeng nai podre por soitan siu sini mana jeng kerak de kerak ya kerak no ke ba kerakku omon kerakku kena kai nai mana soitan sini weak point besiu jeng bomo jaga weak point hai bagai jeng suri mani bising tui jeng kerak ngi tong nang nai ge bahai ke jeng soitani temptation jeng yogi man jeng yok nani lama ba yok nani manari jeng tama klaiman jeng je propro Jisu Kristo ni thuino jeng kerbui kerak ke bekawo wansogi tong nang nai ge boni kok thaino jeng je propro no bekawo buito tong nang nai boni kok bono jeng rely mane amo jeng thong ngi tong nang nai boni kok thaino ba Bible no Jepro jeng Bible ni kok no jeng bekawo namalia bono neglect khlainani jengka jeng soitan jeng no kalaironan nai sinai ke kamangma jeng nugu smai kesana jora oba agini jora rogo basa ui tongmani kerak ke basa ui tongmani Bible sawo o sengsar o nirok kosto tek tongmanai piaba Khatung ui tong thogui tong di temani male ang o sengsano mesen ka nirobu mesen nai niso kesini subrai si sengsano mesen ka sengmo mesen mana aibana jeng kosto let manai temani jini subrai si o sengsar kosto maka jengbo kosto manai aro 1 John chapter 5 verse 4 sawo je borok bo kaitoni bising tui asai jat bo o sengsano mesen nai je borok kebu Kristen bo sengsano mesen nai mane sengsani amjok mungno jeng thangya jepro mase mane rangpuisa kering buseng wana ya kaitoni bising sawo kaito ronai of course salary masa yang kau boleh alada kok nung tangai sudu si ini nglia okay kaito no ronai wana nani kok kering geseng jeng kaito ni besaro jeng oseng sanom meseni mano kaito ni fan jini thani tongo so kaito no jeng Bible so 2 Corinthians now thanks be to God who always leads us in triumph in Christ jeng kaito no hambai roi si tong nango teman mala bo je propron jeng no soitan ni temptation no mesena ni fan jeng no roi tong ma bai te o soitan devil devil boteman je proprono kebui Kristen rok nongke ungklok ruprei tong tabuk seng nukma piawa kaitor royang ke borok mungse klai meya tabuk job ni kok seng job no pilas kang job no yak rowani sekang bo mas sangram ini job nenggono hamari roi tongma bagi si gono no asuk khurumui tongo ba no asuk lobui tong tes khani de kaitor do tes khani temani bagi bo tes khayoni bono roh mole boni poito sung no siro wani bagi tabuk sung boni poito ni bising tina boni kop no waso wina sung krak ni bano oke dia podre boni besarok thibekya boni bukur kola mang engka buhi bu apros sraika trijdi nung ni kai tono srai haipano job apros au he tamaisa apro buka berei haitang di meisa boni dol robu bono podre pot sapai bekya haipano bokra ke basa itu kai tono bo kai poito boni poito no bo yakaya ke uloke Bible sau bo double hamari kai to bai rozak boni busa je thimani dojon thimani bo to chukna hana sokha nge temani mala kai to si bono khlai ro ke bo chukna hana sokha gete isa bo khai na hai busa man pikya boni jaga jopi sompoti tongmani au bo kabang maman kha hamari man kha ge omo haina jong sini poito soitan yakaya soitan je propro ungklok tong haipana jeng saimana kai to royang ke
Bojungno mungsapan khlaimaya kaitor permit khlaiya ke permit roya ke mungsapan khlaimaya ke muido nargwedi soitan haipana jini ungklaw je profana repreza tabuk bomo hai uphonano bomo hai temptation na uphona kisa rangni loop mane rangbo mokol tongo ke rangbo ni bono khlaini uphona kisa beri cherayo kisa amok komjur ke awhai khlaini nai uphona kisa amo hairok mane ri saga sampoti o kisa amo temanai komjur ke bo arono amo klairo ni nai hani bagai jeng kaito ni thani jeng krak ke kaito no kaito ni kok no jeng bisa sawi bono bukhanawi jeng tongthai soitani kabang mana plan tongu kui Christian rokno kalai ron bagai gesen bono hus kesen sitai borokno podre podke kalai ron nai राजनीति वो खिखलाई ओ संसानी वो खिखलाई पदे पद के खिखलाई बरक ख्रिस्टान नो खिखलाई रोना नाय के सब रोंडी संसार बाय गोरोंगै दंनानि आमर इखबोनो सयतान बरकनि बोखाव कक सानाय के बयबो खाय दंले आंबो खायमानो बयबो नं दंले आंबो नंमानो बयबो चाय दंले आंबो चायमानो अबहाय के कम्प्रोमाइज खाय कोने बोखाव कक फान सानाय के kaitoni kokno pidani boisi piriang keba angbo piria tongmana omo hairo bukhaw toifinai gete kaitonom bisas sama komru sakni phanno bisas aru omo hai khlainani nayo soitan to omo hai ngre jeng khlaire tabuk je borok phola katha bai tidul jaknai borok ke bomo hai borok Sekolah ketar, get sungno, sengsar bai kagroi tongrona nai. Sekolah ketar, sumsogono kubuli tongtheng nai sungno nai ya. Sungno sumsogni kagrona nai. Jepro sekolah ketar sungno tuidulo, bo sungno kubui wo, te karyok mani, kaitoni karyok mawo, sungno tuidulo. Kemah male, sekolah ketar ka kubui, te bo kaitoni kairok mana sungno siro ruk ngani nai tabuk rondi phola ketar kaitoni kok thai bai sungno sekali tlang khangke abo phola ketar ya je borok sawo ang mane phola ketar mankha nei podre pod kelei brawi hai podre pod ngai hamung simia kogrok sapu nei haro biara haro mana pu nei thok pora rok road o phola ketar engka phola ketar bai ke sungno lead kai to no bisa sanani kai to ni thani nirbor ke tongnani kai to ni kok no tui tongnani te ang or kisepan kri baba kai to omose phola ketar ni tidul mo sabok jeng saimano jodi rel u boni lamani track ni klai khangke tabang nai klai thangnai ke omhai na soitan bo jengno kai to ni tuidul muni tiklai nai phola ketar rok nei u angpilan sakang copy o phola ketar ka soidan sanamani phola ketar ni samung tai tamu phola ketar jengno kai to ni hajakma no jengno kuthu oke one sogui sirona nai Bible sawo 1 Corinthians chapter 2 verse 9 to 16 sawo niro nugya bono nugnai khanaya bono khananai ye kaito bono no sungno sirona nai o sungsara nugya kho ke bo nugya kho wasog rungya kho bono no sungno phola kathan wasog ani bagino baksa kabui Kristan Jisu Kristan bagai jaga sompoti bebagya kawe kaito ni kok pirani bagai lamong nai ron ke baksa kobor Mana borok sia, dia ba? Borok le sija, kamu pol nodi. Dewa bo yakari, boleh lekha gyan, rok no yakawi,
Jisu Kristoni kok no pirani bagi boni langma bo rolangka. Ge pola ketha ni bisingti pola ketha जों no siro जों Jisu Kristoni besakni bedek bupra. Jepro tabuk ti kesau thangai sinai 13 verse 13 Apro khorok bani ulni aswari bini totro tamkha ang kaitoni buskangni ranjakni haya bukharokni kok sama khnaka khorok bani ulni a totro tuijak swari hai hnei sajakha uprati streama kotoro khajagui tongnai a swari khorok buri rokno phiogui ruidi hake a swari khorok buri rok phiogui rjakha a sungsani borok rokni Khatamni khatsano butharna bagui borokno tiyar khlai tongjak a jorawono a salono a tolawono te a bisiwono butharna hnei borokno tiyar khlai tongjak oro te swari no tiyar khlaijak butharnani bagui borokno butharnani sokonani bagui verse 17 ang nukmani korai rok bai a korai kasanai rok wngkha ahai borok khaklap katijaknai gwnang abo hor hai kwchak sapir holong hai kwkrang gunduk hai kormo o korai rokni bokrok hwnkhe singho bokrok hai pia hor hokute gunduk borokni bukhukni okhorui phaio gete a verse 16 a sengkra korai busuk bang abo ano sawi khanaroka borok neira chira sai kawo mane 20 koti English baike abo sawo the army of the horsemen was 200 million 1 million ke 10 lakh okay जों हिसाब खालामखां के 20 कोटी काव गे आरो चौबानी बागै तियार खालायजाक काइटर चौबानी बागै तियार खालायजाक कुइला ओ खरक ब्रै सुवारि बरफ खलकनाय तद्रक ताननाय बनियागुलो कुइला सकang Jews ang pila na saka nirumito tangmane 1,44,000 borok kaigani sil boja borok phiok jagnai borok ni yag ulong ke na o choba o mane choba ni ba buthana ni jengjak sinai gete kisisa जों wansok nai sinai जों oro nugo okay nirok baksok su bul busi mana baksok bul phurung mana haisiko bul phurung mana o 20 koটি no baksa omo haike interpret khlaio obongkha tabok rongdi শয়তান ni baksa interpret khlaio o 20 koটি ingkha শয়তান haipana abo শয়তান ya abo ingkha শয়তান borok rokno mane choba khlaimani bagi tiyar khlaimani borok rok siabo শয়তানিয়া borok rok tomon male oboni reason जों nugo pilangke uko exactly जों Old Testament ni prophecy by Old Testament ni kok diari samo by miliu nirok pori ni mana Joel chapter 2 by Joel chapter 3 Joel chapter 2 chapter 3 verse 9 to 16 aro pore ke nirok srai kanuk nai kolok ba sing pore liya pana nirok pori ni mana abo by ukok miliu ngate secondly te kaisa ke Revelation chapter 16 no oboni temanai detail sajak जों aro nugo bahai ke borok phainai bahai ke komongnai aro जों nugo
그 जों 아버노 스라이스라이게 아로 जों 누구 그 바이타고 카탐니 각사 아기우사가 하이버나 하이 뭐죠 카이름 무슨 뭐 카탐니 각사 버럭으로 1 घन्टानि बिसिंगोन माने थैबायनाय बुथारजानाय बाहायके हरबाय हरनि हकु हरनि नगबार फायै ते सालफार माने मानसिनाय बेलायखोनो तुंमाबाय बेलायखोनो उमाबाय गेस उमाबाय बरफराव थैनाय आरो जों नुगौ Jakaria oboni prophesy Jakaria chapter 14 verse 12 and 19 nuknai borogrok paithakni sobawo bahake theinai जों आरो नु आनि हाय amon 7 বছর কষ্ট टेक्टनि जरा अंगे बसखांनियाव जों chapter 10 no जों सोलोंलायोना जतन हामबाय दिनै आसुक जराना